Salam sehat matutu tunggane. Orang matutu. Si Anisego. Oras madihita sa luho na karamada. Jadi si patang do na mangulahonadat doho akka na didalani tondi nagabe marnida akka si humisi. Alay dang di parsita hamoraon alay di pasita do mamora. Anak kokiro hamoraon. Ido ako hamoraon do parsita na mangulahonadat dang mamora. Mamora arta. Man andi manalo. Gir-gir manangin-angin waktu magkatahon. tahun. Yang tatalay di sini kalang at nadengkat do. Tugeleng coba itu no lina ringgam itu boy mamuro di tito da ala di partikian kami dang merdupu kudope. Mantak na ito waijo upasa tu parede. Jadi moloro amu tito ta asita bahas taringo dia ka doa kaugasan ni Batak. Ima ada na pinukan yo puta dia kaparhata raja na pinajolo raja ni Persinabung nung godang nama kata hosa terlebih may nama mita akka tuan ni godang aladang diboto dia ka hapeahan na ido asa totong tapuka dia kana pinukan puta si jolo-jolo tu dia ka mula na uli mula na denggan terlumobi dia kana mamita godang tahata hodo isia simak kudapta alane kota boto madi dia do hapeahan na Ano arti ni padan nun? molo padan jaji Ronak kan bawa. namar pada mahita tu sada marga ima songo jaji tahuna sida isiro hita sihan isi siang giat setabi di hamu akar raja ni pada nami molo adong disodong padaku pasaribu habiahan hamu mahape nagabe dong amar padan molo roh tu bagas muna au magabe siha siang gian molo hamu tu bagasu hamu managabe siang gian alai jumpa kita di tanah parserahan buat mahita nama jauh dia para tito ni itu batak raja korni tito tak alai Batak raja hubain isa da sanggar budaya Batak jala godang do si hata upasa hupartegi piadong upasa hubangula upasa uzaluhu na do buku nila ola si pelajaran da mama gir-gir mananginangi da odang adong dia ka buku pelajaran ido saya dokon si ajur mula-mula si jabur mula topa mulani ngulu-ngulu mulani hata-hata mulani colmatu mulani colma gabe raja na marding di kodolok marhire no bu parsirangannya pardomuan ni hosa parhutan ni dopung tata de bata gor mulani dopung si raja bata pangwarina na pinukan ni oputta raja si dongdong na pinanga ni oputta si raja paduha na tirata sia gijang si raja ora podap nama buat dua gor mulani langit na tirata sia bulan ni si gijang ni si gijangan nama buat dua na marbaringi colma na juma di honulu na gabe si majujung na juma di mata na gabe si panongkor na juma di pinggol gabe si tumangi na juma di hon igung na gabe si tumangkok na juma di baba na gabe si makudap na juma di tangan na gabe si majalo na juma di pat na gabe si majojak jojak mapangido tu boros pati ni tano di tano marbilu-bilu di tano marlobi-lobi di tano maik tano mahiyang tano mate tano maru tano marulus hatuan na marludu parserahan na marpira oras mahita di kanu pinganata asal mak bulung ni opu marlaka bulung si marlasona saya toto mamangaramoti sa halen opu masu matutu amat tanah martua de bata Setabi zolaya ada perbedaan di Persinabung do Persinabung. Oras ma di hita saluhuna sukun na ulima sukun muna yamang raja ale parjola mar setabi tu hita saluhuna asatino pa masasabi na nilang kulangkuan laho manabi metibal na gabi luhutan nabi nebe songane menagurgurat dengkam mati nabutan niahu mo kutadok na gabi tuhuta tu amak pajomuran pir siapa jomura binoko parlusungan suban nabi nolok ke boras na tinahuan nilo pamod di jabu masak jala gurguran di sope hita martarias martabata bama akana uli akana denggan saga do hita dinamangan songon sonang jala bosuran mola dong pe akana orang uli orang na denggan mahita marsia juan asa asi rohani debata holong rohani tuan totong mahita marsia juan parjola marsatawi 10 jari-jari uduk nang sima jujung mangihu nang dohoto di orang nama duri jala dang nama ngajari alai na martarias doa molo dong na hurang lobi adong doa kana tuan na lomano lopi dia ka suku-suku na denggat suku-suku na uli denggam matutu na lahu alusi di Persinabung doho Persinabung oras madihita jala omma sada topi dihita molo didok hata Persinabung nekota boto dok di dia filosofi neong parjolo adong do sada anak ni raja naung marhasohotan saat ada na tu hula-hula omma naung boy sada parsau di sada ulaot alai dang di liliti adorna omma nani dok na raja na pinajolo alai na ikod denggad do tua ka amat raja inata sori pada na liat na lolo mangalap sangap adorang so diulahong na adorang so dihatahot dia ka hatana sadanaya mang dainang disialannya haboy diaka na raja na pinajolo alai mangalak sangap doi mana tuaka na tua jalana ikona dondo diaka dong atubu dohot raja ni na tua na lau disiamun na maniro imana ima raja di parsau nakok musehita sahat tangga hugijang amang dainang
alai hupa buasa raja parsaut boy dang adong dope dililitia dorna di sialania ulaun nata adopi di partikianon ima warna ulaun ujuk jala dang maranak marboru dope nata ulahon alai naik korak martanya kita maparsito to mata na marteba nomor 2 debata jala tadok donang dia kahata tua lak tua si korong tua nanak tua boru dong atas rumah tua las di partikianon nako kita hukijang adong do raja pinarsau raja na pinarsa parsaut di hita dorokon somal namon nunga boy mangulahon di ulaun ujuk jala di ulaun sari matua ima nunga dililitia dorna imana maranak nang marboru alai dang nape adong pahopus ya anak manang pahopus ya boru ima raja di parsaut naso jadi mahon mangulahon ulaun ima nani dok na parsinabung di ulau saur matua alai saunari nunga gabe hasomalan nagabe hasitongan dang nagabe hasitonga be nagabe hasomalan nunga godang tutu dia ke anak ni raja holat di tubuh anak tubuh boru dope nunga gabe mangulahon ulaon raja parsinabung ima di ulau sormatua jalan apinitani nasida pe nunga gorsi be warna alaya mangdainang asa takasita manguhal dia ka ugasan na pinukan yo puta si jolo-jolo tubuh molo nani dokna raja ni parsinabung ima nani dokna raja parhata naung boy manuturi dia kahata na ulina denggan na pinodahon nyo puta terlumobi me nunga titir maranak marboru marpahopus ya ranak marpahopus ya boru jalan nunga uli amatau mangulahot dia kasih jagaron molo adong ulau saur matua ima gowarna raja parsinabung ise do amang nani dok na parsinabung buasa di dok parsinabung jala buasa di dok parsinabung buasa rang di dok parsubbul buasa rang di dok parmedan buasa rang di dok parsidikalang alai parsinabungi parsiatup na pura bulung parsiatup na pura bulung ia bulung ni ulaon di sada ulaon ia na pura tiarma mardala pedia kapingga panukunan na hokdo imana marisihot de batiar imana idok na pura sirara uruk na pura rata siatu paninata sori pada solom-soloman nya mataraja di bibir dodaina di tolona do anggota bona si pasida panaili si paula kosaloja na pura do ditoba de bado anggo dia kola martabata bamatutu akanauli ditupa oputana martua de bata ninna jala isena ni dok na parsinabul bahasa dangi dokon parsinagul manang parsinabul sastrawan dom asa idok parsinabul amang dainang adong do di hita batak sinua bulu si nalas sinuan ada dohot partuturan si baen na horas marga tutur huta adat ota perlu ta garis bawahi dia kadamang dainang dia kahita dongan naposo terlumobi asa takas ita ni marbinoto dang nahu patubu-tubu siap bagasar roha alai nahu atahono dia katona dohot akapoda imana pinukan yo puta molo di dok parsinua bulu sipuka harbangan raja nani dapot ima di sada huta ima parsinabul bahasa di dok parsinabulon molo najolo dia kahata poda bakona do na tua-tua borhat na tua-tua tanah jolo terlumobi me di partikianon selau do huduluk mangalului parhutaan nagabe pargadong-gadongan molo tua pe hutoruan nagabe hutao ima nagabe maraik natiar padaraman natiar maraik si tio-tio bahasa didolok tadado tutu hita saluhuna molo si parbinoto do hita dipusuk buhi dolok namar tua parhutaan yo puta tata debata oput si raja bata panggorita las disido oputta boru di tongo soputta namar tua de bata las adong do di dolok ni batu perpadanan di dolok namar tuai bahasa di dok parsinua bulu molobor hatu tu marhuta putta na jolo di siala tungali do hutai diulus ni logo di suam mabulu di pinggir ni hutai asalas hutai isi nagabe parsinua bulu di si raja na parjolo mandapot hutai raja na ni dapat ima parsinabul jadi ditiki dia dipakai parsinabulon ditiki ulau dos ni roha di sada hutai na jolo say masa do ima na jol mana mamelihara si biaksa begu gajang di bawah di hutai mardos ni tai mardos ni roha di uras hutai isi ma nagabe raja parsaut di dok na tua-tua tinali huli-kuling tados tu holi-holi molo hahana marulaun anggina panaboli molo anggina na marulaun hahana panaboli anggina marulaun hahana marulaun anggina panaboli molo marulaun kuta isa na panaboli mana ni dok na parsinua bulu raja na didapat sibuk keharbangan daga-daga tapi pada gosara pada upasan ni hafal ina pa Alexa ay ina pada menan jadi si bora mapurguk di lagi-lagi tu kolangau pe madorguk sudah mahita maule
marga aha do amang ngahu bay dituru husematkan margana marga siburu dituru berkamu dituru disematkan marganya marga siburu raja perhata nami duli dope setiap halu si johatan ninong itu molo di Batak Raja piga masam do hamatian nina songono nina nakola di Batak Raja dia ada tabata iya perjola mang omana ni dok na siatoro mahita dangi dimana ni dok na tilaha hamatian di dan sahat do piada usul iya napa dua hon omana ni dok na amar hasoho tanamatod do buruni raja modding amatod darong do betubuna omai dok maponggolulu molo inatay na moddik idok mamatopas tataring buas idok matopas tataring dang adong do pepanggatinin na taon nagabe mangalop pa di jabu ala takas do didok boru siha boru matutu boru pal bahul na bolon paramak so balunok partataring soramito omay iya alay nga adong yanak kon na mate maamaton Om manay dok na mate makar mate na ton mate makar alay adong sada molo mate hape las marbuat day nang isuman na may imanay dok na disubion na imay dok na mate puno na may tahu si gijang nga adong anak ni na tuwa-tuwa nong magodang nung ngabuhi diluluyak ka ulon na alay dang do hot marhasohotan jala molo dumpe anak ni na tuwa-tuwa nong adong marhasohotan jala adong do penasosaha dia ka ulaon na o maido na ulaw sarimatua bohadi do ulaw sarimatua adong do songono di ulaw sarimatua sonare nagabe di bantu ulaw sarimatua somal na may di ulaw dia ka parserahan si patang dia sialanya asau bayad damang day nangon udah kosongoni di ulaw sarimatua nagabe di patak ko ulaw sarimatua gabe patak ko ulaw sarimatua o si patang alanya saur matua na neko saur matua molosari matua arong do pesi sarihon non ina tuon jalan namar lopi tangat do mana martang yang hudi bata di bagas batang na arong do hape tading nina tuo songolungun ni rohana ala ido pe di bade bata partikia dingolu na di imana ala neko si jalo do tutu diakka hape na masa patar parpuro madigijang ni singalingali na uli di na patar na dangol neko jaloon morido paddo ni soroni hari alai di ulaw saur matua nako kita ukijak adong do ulaw saur matua naum titir maranak marboru marpahopus ya anak marpahopus ya boru jala nunga saluhu na yanang konna naum marhasohotan naum saha dia keadaana imane do na ulaw saur matua jala nong marpahopus ya anak marpahopus ya boru boy mani do naon jala naum marnini marnono molo na holan nono pe saur matua molo na holan nini pe saur matua adong do saranay di gijang di toru saur matua doho saur sari saur buasa do saur molo saur matua omma hape tubuan anak tubuh boru manang adong do pe nagabe mabujujung gowarni damang naung majuntungon na tua naung marujungon alai molo saur buasa do saur ala par saurat do di hatuan damangon hola boru tubuna dangadong bawa setabi di kita mang dainang dangadong gabi anak ni raja di pahuta matutu si patibo ima song parbalohan ni halak ima boru di dok mai guarna saur matua di namar saur do hape boluna tuhuta ni halak nagabe di bae guarna saur matua saur matua jala di dok saur matua alanya asa di dok saur matua alana di saur matua namar hite par saurat do jala molo didok saur matua imanak kaning maranak marboru marpahupus ya anak marpahupus ya boru jalang ngadong nini narong nono nako ita musitu kijang saranai om mana di parsita ni habatahon dia kasilas ni roha sayang dia ma di pasoro de batatu hita saluhuna imana ni dokna ulaon mauli bulung iya soho amaton na jolo doho boru ni raja iya dak kaya pada udah se totong di bagasan las ni roha ala martangiang do di batasa di pasoro de bataro dia kapasu-pasuna tubuh anak tubuh boru jala hok donang diakka ugarina jala dangadong nagabe martilaha dangadong na majuluy damangon omana lidona ulaw mauli bulung alay nunga marnini marnono jala nunga marumur na tuyon di ulaw 70 taon Naso si tangisom kan? naso si tangisom mon jala naso si tupahon odo taparsita diakka las ni roha naso jadi manete ilu asa somal ro tuhita siya batahot di permuluan non akka nasongonon ima mulai na mauli bulung
Ido do ba manginang jadi dang na martarias sa da mang daina o na martarias daw nang mamangajari dang na manuturi mula dong penahurang lobi totong mahita martarias di siya bata hotay asa saluhu na hita taruli mula ati kadamang dainang mula dong dapat itu dia kasuk-sukun na uli na dinggan radi do mga lusi alay pangido ako asa tong reta hita dang boy ganuk tokik kita paju pang padapok di lay martarias songonon romahamu turum batak raja ima di TikTok ala takas do hubereng akaburu ni raja di si pargoy nga marrok mini adong do ulos bata tua ha marrok mini adong do tortor bata tua hatu tu pargoy ni hutur hotor mamureme di balian horasma di hitana manotor do makan na pargoy asa margada-gada ka parsaudian Bantu. Ado mauli dolok. Mauli dang adong mauli dolo amang ale matua dolok maulo matua dolok kon warna amang saur matua amatua dolok ngatak ko awat tahun hudolok ngasaha di dolok dia kapangiduan semauli bulung do matua dolok bodo di dok konon matua dolok ima warna saur matua marnini marnono aladang halulua besonari dina mauli bulung di sialaaha anak ni raja do burung ni raja nung ngasayolo di bagasar rumah tangga patubu-tubu bada sirang do ujungna sega magwarni na tua-tua dang dapat pedi hatuan na mauli bulung warra alai retaro na jolo hita anak ni raja do boru ni raja dia kapoda ingo do hita dia katona pak ni gajah pak ni hora pinopar ni raja do hita anak ni namora na sulupa di hata ingo di poda na so ingo yang dia kahata imana ni do na mauli bulung magwarni na tua-tua ta ala ho do hita di bagasar rumah tangga marsada ni roha do ho parni jabuta Agak luar biasa dolai. Ala di partikianon adong doi dokon ringgi sitio suara si palas rohan ida danak si pagogo masari dia mata raja si paunion ni nata sori pada nuai ngagoda ngamata sori pada na paunion ni idok masih panihai Seta bilang mana bahaya takut dah molodok kita anak ni raja terlumo bi makarong ina to sori pada tapi maniok puro usi de pasa ula ta hobung hadu mod dingi mana adong majalona tua-tua igilon na idia do uka hobung ni boru namionin na Marga itu. Di bawah sudah saya sematkan itu Marga namanya. Siboro, Bang, Marga Siboro di bawah sudah saya sematkan namanya. Coba lihat Marga Siboro. Binder bitter Siburian mantap waris majid takwa kakak koman siagian. Kak bolodok peda kero daktar jaha ka guar muna amang daktar jaha mi ala dah atau patopian dak tu gijang ala ni kelas kerat Mulai tu buzol mai ada dokon. Ini oh mulai jubu majol mapiga ma ulos di jalon na songonot do amang gudang do kaulian na uli-ulan na denggan ay molo mga lakay hape sada anak ni raja siang gina tuha anak sah dulos jadi molo iya mang dag nagabe hape ahani alay molo tay hutod do diak ka ugari saluhu na marpeha do akan na uli na denggani alay songonot do amang buhado hape ani ulos molo say hutod do adat marhite ak kapardalanot taro na manguto na dati hapehan niya kaulos tuhita guarna maday na pangalahon na do jamitana ida magkamagday na nga mantapin na mula ate kamagday nang tangya ko kamang kadaba kaparpinoto at taba habisuhon di pasahat di patada sa tok kumalo na hita tarlumo bidak karongan na poso adong manyan nagabe dongan nagabe martarias di taringo siya bata hota asa taruli tahujoloan nyari sa luhu na jala mamora jala maduma Hutan di Raja Marhata di Kabupaten Deri di Kalang. Luar biasa talenta pinasahan itu ani mole ate madia matana martua de bata de pasor de betu tu kapal supasuna marhite dia kapar binotoan na pinukani opunta na pardolo dia kahata poda do akatona denggam mataula hodi ita kapinoparna baju sagalas kopi lain. Salam paneran. Aduh suang songoni dihita saluhu na maulo sohuelu si pedak kasukus-sukum muna saluhu na da kadong ada sada mahatan oli na denggat tu hita saluhu na samar sada hita di bagasar las ni roha tete mula ni godang ser-ser mula ni tortor aditia bonani hari si pahasada bonani bulan pihitu do bilangan ni hari 12 bilangan ni bulan bisar mata ni hari polta mata ni bulan martabata ba hita akan uli suang songoni akan denggat jupang tan ni jarah dapo nang akan ni luluan tu dia pehita mangalak kanang masari saya totong madiramot itu ha Basa adong di pangaratuat tugu-tuguro. ha Basa adong di pangaratuat tugu-tuguro itu. di dia pemang adong do tugu-tuguro manugok kana uli na dingkat do yamang si paingot-ingot ido guarne si paingot-ingot dia kauleo
asa anggiat manogo akan ulina dengan Roma diuloni mabuat dia katudos-tudos haro nanaing si honota molo dia hula-hula mabuat paso-paso songsongoni nang ulos si toro rabu molo dia kabur si panupahi meja lapangalapa gogo molo dia ka namar dongat tubuh si sadahata madonga si sadaroha ada si leon donasida Matutu. Ido mang nah huboto da mang da di dia kabupaten Deli molo awak kada mang da inang au saharina urokon namar gor ma au putra narasiboro artini putra narason puhu do si raja nyapuna putra narason narasumber dalam cerita bernarasi kalau bercerita ima naras siboro si botoroha Ada hubungan di lubar raja atau si boro lai? oras matutu di hamu amang molo lubar raja do hamu dengka suku-suku munai dengka manyamar taria sita roma hamu bata raja asabo hita di nama kata hatai ya lai molo akka tutur do dang gabe barani yang mabahas di lepon ala di dok na tua-tua si patang magodang ni halak na gabe si tortoron molo na lubar raja penakaning damang si bulung ni bulu si bulung ni hopo-hopo nang sohudok nunga parjolo nya di botoho padde piau takas malo doho anak ni raja doho di jolo ni na torop sutung di taria soko ima taringo dia katutur ta na gabe hailad do Mau lihat ba doho di suku-suku na ro nakana ahado guarni channel muna Batak Raja ma guarni channel na Batak Raja Pino Parna Alexis Production Musik. Abang gue. Iya tuh. Ini mah guarni channel na da Batak Raja Pino Parna Alexis Production Musik. Ido. Jadi taringo tu akka ugor-gor ni ulos adong download di live tada sarupa da si boro doho purba sada dohami pinopar ni do pungto ga si mamora purba manalo de Batar Raja papongkal huma gor ne pung nami sia pudan nami ima de Batar Raja nunga de Batar Raja muse dila nopung si mamora madi hami sada gorna ima naga betoga si mamora alai hami ma anak ni purba si bulang batu ima siapa pudan Siapa dah? anak ni purba ma hami Mau lihat teleku perhatian peritonga. Neregar mai. dos do di sude luat daw ngamang asing lu asing sihapor na asong luat asing do para daton na nahuata hono dang sude hita marlas ni roha saya dong do dang honatu rohana di sialanya ha asing do di ada di luat na alai pos roha munak kadamang daina saminggo namang dainang berek kamu ma anon guarni YouTube ta Batak Raja doho di TikTok ta Batak Raja manguhal dia keugasan dia dak Batak tadalani do akabonani pasogi ta parutan ni opung ta dia ka ada na pinukkan na sida hatariya son nami masaluhuna asa gabe hasomalan na gabe asitongan na gabe hasomalan unang gabe hasomalan na gabe hasitongan nuaing nunga gabe hasomalan itu tu na gabe di hasitokon alai dang di hasitongan na gabe hasomalan eme namasa igaga ursai namasa ido diula ido di patahata bohado hita tu ujung na alai di doa kana tua-tua molo marda latutu jolo tailiho kupudi unang palua baras ya tanggurung na tailiho matupuri dia kayana kota asa taruli na sida hupudian ni arita Ahado perbedaan di memasuki jabu do mangapui jabu. ado ngamang songonon mamasuki jabu mangopoi jabu dohot manuruk-nuruk guarna madaina molo di do mamasuhi jabu iya gabe na niula sinur na pinahan dia tahon akka hula-hula ta jala totong do ditanyakon na sida hita akka boruna tu amatta na martua de bata sahat ma dia akka pasu-pasuna sahat akka sakap ni roha tu kasilas ni roha adong maringgi sitio suara nagabe pajong-jongot tama bagas ima si bagading tua molo omma guarna na mamasuki jabu jala totong do tajau dia ka hula-hula do akka tulang ta jala di sordo imanani do na tajau do pe ima tulang rorobok ta alai molo di do mangopoi jabu iya jabu parsatia jabu taringan yak kana tua-tua nagabe hita mamangingani molo dung borohak na tua-tua ima dapoto debata Oma nani do na di pasah na mardonga tubuh matu hita terlumo bihita na sopu ise mana mangingani bagason ima na mangopoi goarna alai na ikosia do majalo dia kaharoro ni akka parjalang molo mula tikina marsihol cihol nasida hutano hatu wata na ikobuka do pitutta jala tubuh do kasilas ni roa majalo haroro nya sida adong do amang goarna manuruk-nur manimus-nimusi Oma nani do na manimus-nimusi jabu nunga godang di hata honon manimus-nimusi jabu atung ulido jabui di bahenggan di pareak sian na tano do pe bagason jala di padenggat tunguli alai di do manimus-nimusi molo na manimus-nimusi jabu sipata setu do kamara rodo akana soto parsita adong do sada bagas na seolo di alang sigarani api
manang dialang akan amasa nagabe matutum jabon alay disido pe akapartukang di ba magwarna manuruk-nuruk ay dang natapangi doon alay narodo na masa may do na manimus-limusi do manuruk-nuruk warna madayna na manuruk do tutuhita disiala ni ro tuhita akkasitaonota ido na Sekali di dalam itu. Mana itu? Ada ini perbedaan di Maria Raja dan Martonggo Raja. Maria Raja doho Martonggo Raja iya dina Maria guarna madaina tong ria marlas ni roha ima Maria Raja jala Martonggo manasida sada doi Martonggo Raja jala Maria manasida makatahon akalo nalengkan anggia tubu akasada ni roha ido asadi dokkon ni nasida dia malakla na dia mono na takkasu jua purba takkasanu jua kola asa sahati tahun nama duma jala mamora takkas mahita marsada roha ido dihatahon ditiki na Martonggo Raja jala ima warna Maria Raja Panutut bajin no pas satu pengantin dongan muli. Apa nanti sih? Kalau muli na dongan. ido molo muli dongan dihitana poso unang gabe tarokkon tinacir men na pitolo binukus men na lape hamido gabe ropo hamudo na marhallet unang gabe tarokkon soni Las dorohan nami dia karong amuna ditiki partikianot tutu naung parjolo hamuna majalo pasu-pasu setongani huria marhite na posona anggiat matutu sitiron nami dia kana poso hami akarong amuna korbo madijolo padati madipudi horas matutu hamu akana parjolo nagabe sitiron nami say mangihu mahami dia kana parjolo Aku tak sikop ya. sa halinay adorang soy si kopi at kamang dainang asa tinopa masasabi nalian gulang guwan lah humana biya mitibal na gabi luhutan na binebe songone me nagurgurat dengan mati nabutan niya humaku tadok na gabi tuhuta to mapajomuran pirsia pajomuran binu aku parlosungan suban na binolok ko boras na tinahuan sagak do hita mga tonon sonan jala bosuran mula rawa ka na orang dengan meta marsia jujuan sa ni solu Ada beda ni cicit doh tikin. Cici namang ima bahasa nuaing alay molo titin ima bahasa na jolo ise dokon titin na tinopa golang-golang pangaraho na oti so sa dia kahatata dia kana martaresita segodang mamakorhod di debata dia di pasak debata dia kapaso-paso na jadi amang dainang molo tumpe ujungi di parjupanganon 232.000 halak kita rison dang mangore sangak muna dang mangore holong tuha muna saha ni solo saha matibotian di tahun ni ajibata to oma di rodang ni bulan saha mahita mangolo di paso-paso mata na martuari bata saha mahita upang gabi para orasat jala totong madi ramoti Tuhan oras kita saluna oras bangso batak jungjung tinggi budaya batak unang lupa bona ni pasogit argado bona ni pinasa daga amale jumyo kwa Jadi, oke masa sudah nate. Asa firma haratot pinang tonggi haratot tubuh firma tu dimadingin delek kita mangulu. So ono piri parjupat dari Borneo kebetulan kami di sodo Pak Babang Nainggolan imana pun asa channel Batak Raja Anon imana di manajemen Bapak Siboro masih dukungan roha mutu channel dasida jangan lupa nomor subscribe like komentar dohot share bola dong iklannya dan unang disikit dah bola ni do naboy gabe songon na feedback na balos na tuna puna sa channel. Ido, jadi songon ni makaramang dainang oma songon pimpro ni Batak Raja Anon songon channel YouTube ta songon diro non di sini channel nami sudah parhutan ni dabalak Batak naikon jupangan nami naikon jalahan nami asa songon siboro di guluan majalahi guluan dapo nani jalahan tubuh nang akan nani luluan dapo ang akan nani luan horas mahita nang dia kaparnguluan anot di rumi asing lua asing sihapurna asing ada asing pada datonna sudah luak manon dia ka tano Batak nagabe tajupani di napa jojorhod dia ka ada do aka ugari asa saluhu nahi tatar barita bangso Batak jada tarulik mau lihat horas Batak Raja gornya kota Batak Raja gorni TikTok ta Raja do hita saluhu na Jadi mau datang mari kita sudah tes sehat meta saluhu dari dia kita marengana di tupa asin roha dari Batak kita tinggal si barang dari bahar baktangan nama masuk-masuk kita saluhu na horas ay manager Maulate Topul salut Maulate di kita saluhu na bolo sorong petar dang targuari hame ka guar muna sada-sada nama kurangi hormat tuh kita saluhu na da ciklin oke oh sekali sana kira ya horas do jatuh lo taparang Oke, siap abang gue. Oke. 1 2 isi screenshot tapi do da mohon foto nang pehola garis-garis di gijang
Amajuan na manalo. Sapa dyan, baju na manalo. Chesterol. Oh? Amajuan na manalo. Oh, horas matuti di papaudakku. Saya totong do di haroroma manguda, tong do amalabok pusu. Saya totong mahita di pasah de bata di akapasu-pasu. Di pasu-pasu zaman di tangata di iring-iring nasalah kata hipas kita di ganu pinganata jada totong mahita saat akamadu majala mamora. Malate. Malate mada kebetulan ning la mardopu gujul hamet Mardopu. Saya may dara, horas masideda. Horas. OTW channel Batak Raja siap. OTW channel. Malate dah. Mau lihat. Dukung. Mungkin mulai dari bulan depan sudah eksis, sudah aktif untuk mengupload video-video kegiatan-kegiatan Batak Raja. Horas na si Majana. Jadi asa saling masih tugas kita di habat aksi habat anggota. Asal mo siya-siya dito sa luna. Maulate ba da? Horas da?